herakiangna aize Khrista hang ziegene ’nchuak, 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 ’nchuak lu ze Khrista dagene deutau ze bam rabe ’nchui ramme du pelane lamui lei. ’Nting rabe hang ziegene namai anui heki ’nsam ra de lei. Heki ’nsam rabe sambam zene, remember your first love. Nang ’nggia raibe, hung ai raibe ze ning tau dai lau kaseube, Keliâbe 2 gu peruak 1 gene 5 ge rabe sambam gene anui heki ’nsam ra de lei. Anui ringting tat ze bambe aize, tat hang, tat hang ze mâ ge hu lau, di laube, i laube, anui tew lube chang gene du, anui dage kapedeube, kahereube ramme lei ze wang lu bui lei. Na kane tanti hang da, ching wang da, Christian tewmei wang da ze, achu pedeu rabe ga de lei, seu mak ku lei. Achu ’ndeu ’nda rabe, a gu keneibe, pedeu da rabe hang ga de lei, seu mak ku lei, bam lu bui lei. Nang tew lei lube chang ge du nang chu duai rabe du, dau dai lu bui lei, kaseube du ning tau ai ke lei. Rehei kat ge wangbe, kelakme, zai, ziemmena hangkat, hangkat nang i, anui, ning tau ai rabe kat zene, herui ka'nchibe ne anui du ngua tâtew mak tina, herui ka'nchibe ne anui du ngua ze zu ze Tingwang nai anui kakge helam ze ngua kat tew mak tina, anui runne ne mâ du tewchi lak lei. You need the Holy Spirit. Herui ka'nchibe nang chu ngua ra hangge nang lei kaseube du anui ning tau ai ke lei. Herakiangna du ’nripat kai beibe, herakiangna hereu ze bambe lua teichu gaibe, Hera ne hingnam gai beibe, pelane tingkum dai zeu gu mei ge taiwangbe luage, herakiangname ramme hereu gai dibe, Hera ne ’nripat kai dibe, Hera gu tâ yibe tew dibe ramme ze, anui namai hename rehei wang dai ze, ngaituâ lu ze, medeu lam ze bam lu bui lei. Aseu bam dibe chui du hangsame gu herakiangna gane ngaupat la lei. Chibe ziegene namai anui herakiangna tâtewbe zai ministry tew ze bamme, ministry tew de lei ze, a gume program kat, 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 cham, cham ramme, zai ziemmena du ngua herua rabe gu program cham, cham ramme, ziemmename du mâ ketei rabe gu program kecham, cham ramme, social program lei, anui attach tew mak dau lak, kanthabe lei, kaiteri mak dau lak, zai kedeiperei ne na katat bamme lei kaiteri mak dau lak. Kane chi leine kaiteri lu ze Bible camp lei, seminar ne gu lei, pelane crusade lei tatkeu ze bambe luage, anui program hangge milung kai ze ’nran ze bambe gene, program tewphui ra hangtewbe ’nran ze ka'nchuakbe gene, Hera nai anui kat tew lu ze lung la leube gu, Hera nai anui hegai lu ze lung la leube gu, kat tewbe ze tew ’ngga rabe gu chance lamui lei. Hangsangme tew ’ngga dibe du la de lei. Chibe ziegene namai anui herakiangname ’nteumena zai hangkat hangkatme achu du teri ze, nang ’nggia gai raibe, nang hung gai raibe, tâ du nang Hera du chî gai raibe mai, ’nnum mai raibe mai, ’ndaigum lung mei kacheube ze ning tau dai lau. Nang gu suigut, zai Hera nai kat tew ze kangnguabe gu gut ze ’ngga de wang dibe ze, kêdadabe gu activities ramme kai herua dege chai wang dibe, hamkeu dibe ze ning tau dai ze tew rechi dai ra hangge kanang lei kacheube ze I rangkia gai lei. Hemi ze teki digit kaibe luagane tauyi ze bam de lei kane, anui ne ’nriakpi ai ze ’nsumpui ketum mai mak tina hamkeu di gu lei. Minmai keu di gu lei. Hemi hege ai lu ze ’mbume phu kai tau lei. Chibe ziegene anui ’nreiwang ze hemi ketum mai dai ra. Chibe ziegene John ne namai keliabe leisi peruak 2 ge rangbe ze, herakiangna ramme, anui activities ramme, tew mak dau lakbe ta ramme, ai du, chi du, chi du, chi du, chi du, pelane la de lei, ’nchuak sang de lei ze, ’nchuak ze bambe ge, ’nchuak chuak ze, anui ka'nchuakbe runne sa lu ze tew bam ta, tew bam mak ze, luakat kane ’ntak mang ai ze, Hera nai anui gu relation, Hera nai anui nguakat tewbe, ’ndaigum la mei kacheube ze ning tau ai dai lau, seu ze John ne herakiangname ram du rangkia gai lei. Namai herakiangname du, EPC herakiangna du rang aibe ze, namai anui du lei rang aibe de lei, seube ze, anui ning ai ke lei, seube du I kiam gai lei. EPC herakiangna aize Sunday karchibe gu herakiangna pat peruage peranchi kesangbe. Aize Paul gu missionary journey tat ze, rasam pau ze tat bambe Paul gu ministry gene, hepau herakiangna pungchua ku lei, Tâtewbe peruak 19 ge hepau rasam rua lamui. Zai chige Timothy ne pastor tew ze tinggeu bam kau da. Zai traditional penui siegene piwangbe luage Paul, sorry, John lei ze chige ta nggua tau, nggua lei seu lei. Aize herakiangna peranchibe, zai pethâu makbe kaseube ne lu mak zingbe, nchi chakbe, sap kantipbe, tâtew kanribe, zai kahereu lie kangkiebe, herakiangna chang ze pe zi tat la leu lei. Penui tew misang de lei, kane, Jisu ne namai ane, aige keliabe kena gu kat gene mengeu ge raibe ze, penui gu herarit problem, penui nzei ngkui du kedak mi, zai ketei ai maube du penui ne kepa du mi, hereu du lengki, lengki, zai penui tâtewbe ram ze penui tâtew du mesing ze tâtew chi lei, tew misang lei. Helu du penui gu herarit kat aige rang aibe ze, You have forsaken the love you had at first. Railangbe mai nang kehungbe ka'nggiabe bamme ze nang tuan di de lei nui. Sautuâ mi ze nang sautuan di la de lei nui. Acheu ze rang lei. Chine namai Ephesi herakiangna ge pat tibe gum ze, namai anui gu herakiangna ramme ge danger, mi kehingbe, mi hingkube, anui dage bambe zane, anui hereu liebe, zai anui tâ kanrembe, chipau ramme mak ze, Khrista hangge helung hegeikeu dibe. Program ma i ze tatkeu lu lamui, pelui i ze tatkeu lamui, zai heleutewme lei ze tewchi kau lei ze kibibi lamui, zai rasam sasime lei ze kibi kibi lamui. Tâtewbe activities pezat pezat ze dichube gu tak ndai kiakme ze anui tew lu bui ze tew du tew lamui lei. Kane, mi lungsui aize, mi lungsingme ne Hera nai kat tew lu ze, fellowship chuk ze, ntip ze bambe ze, ndaigum la lau. Aipau ga di zai ane, Ephesime herakiangname dui gum ze, anui lei ze chang ai u de lei. Tewmi sang la de lei. Anui tai de lei kane, anui helungme hegeikeu dibe, helum ta dibe, pecheupat ta dibe, Hera nai kat tew rabe gu ga ze, program tewphui rabe runne tewbe gu herakiangna changbe, anui lei ze chang la lei gu lei. Chize namai Tingwang ne anui hangge warning rangkia gaibe de lei. Pedum kat gene kechum ge anui pie zene, chige rang ze Hera ne anui tâtewbe du chî kam lamui, anui ndaigum ran lameibe du chî kam lamui lei kaseube ze chige rang de lei. Hera chî kam lei, nang kanranbe, nang gingchibe, zai nang herasam ge kanzeibe sap ra lei ze sap ze bambe, zai pethâu makbe keteibe ramme za pethâu mak lei ze nang sap chi lube, nang hereu liebe, pelane ze Hera ne chî kam de lei. Ephesime herakiangna du aize rang ai kau de lei. Aipau ziegene Hera ne penui zu, I nangnui zu a lungwang chang lei se lei. Kane, Ephesime herakiangna aize penui aipau leine tew kam da, herasam lui ne nzei lei nzei mak lei, rangchi chik. Aseu bam di na keneibe du chuk tuk bam ra hangge anui ning a lei. Nzei lei ngkui leibe chî kam lu bam leu se du, Hera dage milung pat kaibe, milung kakesangbe ne Hera du hegai lu ngua lu ze tâtewbe ze, Ephesime herakiangna ge gakeu di de lei. Hera nai nguak kat tewbe ze gakeu di de lei. Chipau gum ze namai anui Christian tew ze bambe, anui lei ze, raki tanri ze anui bam lu bui, zai anui Hera tâtewbe ge melung kai ze, melai kai ze du anui tâtew bam lu bui, peipat penchui gu du peipat ki ze melung di ze nchâ ze pei ze bam lu bui, zai herasam kanzeibe nzei makbe ze anai defend tew ze, sapdang ze kanzeibe hangge sap ze bam lu bui lei. Kane Khrista nai kat tewbe gu, nnum gap kaibe mai ge pegut patbe ze, hetakeu di ze bam lu bui lei. Nnum gap kaibe mai ge melung helum pup ze, tew neibe, nggua neibe, kelum neibe, Khrista du mpau neibe ne pui bambe ze, gakeu di lu bui lei. Christian activities ramme, anui gu tâtewbe program ramme, tewpui ra hang ran ra de lei, tew ra de lei kane, chi tew ze bambe lungki ge, Khrista nai kat tewbe ze du, ngai ma ra lei, seube ze namai herasam gene anui du rang ai de lei. Program tewpui ra tewbe ziegene, herakiangna ta, ngkeune ze anui pastor, i pastor. Herakiangna gu ta success tew ra, pei tewpui himchang ra hang ze, nran bambe gene i kelum mak tibe hindai ki ge lamui lei. I nchuak tibe gene kelum mak tibe hindai ki ge lamui lei. Nchuak ze nchuak ze nchuak mui kiau, nchuak ting ba bak ze i kelum mak tibe hi pelane lamui lei. I kakelumbe, herasam kathai, kathai, kathai lu ze kelum ngai dibe hi pelane lamui lei. Kakelumbe ze Hera ne anui ngua kau de lei nui. Aigum ze namai anui herakiangna gu program pei tew nsangwang ra, tew ntunrui ra, tew mi ra kaseube ge, nran ze bambe gene, kakelumbe ge gu ta di. Hera ne fellowship tewbe, anui dage gakeu di. Devotion ga dibe, pelane pat de lei. Miram hang ning chuk ze, pak ze, tinggeu ze, tew ze bambe gene, mi runne mi gu spiritual life, Herui sie ge Hera nai nguakkatewbe ’nchui ge tinggeu ai ta di ze, miram hang pangrui ze tewphui ai la da kane, mi runne mi hangge chaikeu di, mi runne mi ringting â Hera dage teiwang lu ’ngking aibe ’nchui ze deutau la leu seu ze, mi dage patbe kau lei. Chibe ziegene de lei namai EPC herakiangname du Tingwang ne warning, sam ketat ze rang aibe keting aibe ze. Problem dilangbe zane penui ’nggia gai raibe, hung gai raibe, Hera du ’nnum gap kaibe mai ge milung chu ze misui ze, lumpup ze tew neibe ne, ’ngguai neibe ne, peipat kai neibe ne, phuiting ze bambe gu pegut chipau ze ’ngga de lei seu mak lei kane penui sâu tuâ di de lei. Mit mit ze penui ’mphat tuâ di de lei seu lei. Chi ’mphat tuâ dibe ze problem de lei. Ministry success tew ze, program dai ki gemen rang ai lube tewphui wang ze bam dau bui lei, herakiangna ge. Kane, Hera nai anui kakge kangnguabe, kantipbe, kat tew kamibe ga di zene, chai mik mimi ze chaikeube chang la lei gu lei. Kelum ra hang wangbe ze mi dage suigut ne phuikit ra mai da, ra ki wang ma dau la kabe ziegene wangme du lamui lei. Kane, wang neimi ze ’nchunai ra mai da ze keda sun lu ze neimi ze wangme du. Chipau ze Hera du ka'nggiabe raibe lungsui bambeibe de lei. Chipau ze rang lei. Hera samchi gai neibe, ’ngking gai neibe, zai heki gai neibe, zai kelum ra zene ’nchâ lai ze, kelum ra ne rutsut. Henam ramme lamui lei chigum ramme. Ane kelum ra kaseube ge lei ze ’nchâ lai ze, miramme nai ngua lu ze heleu tew ’nsam ra, Hera tâtew ra hang kaseube ’nchui ge pelung chu ze pechuai pat ze bambe. Zai Hera sam chî makme dage pau gai ra neimi ze bambe. Aipau ramme ze ’nggia raibe, hung gai raibe tâtew luilung ku lei. Chipau ramme ze mit keu di na, pe zi ne hang ne nang ra ki tat la leu na, kakellumme ge nang suibe ga di la leu na, Hera sam kiabe ge nang lung wangchang ze pechuai patpat ga di la leu na, ra ki tat ra hang wangbe luage nang lungsui ge helumbupbe neimibe ga di la leu na, Hera sam paube aize, pelui de lei, Christian mâ pau ra de lei be lungsui ze ning a lu ze routine hangge tew di la leu na, mit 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 ze Hera nai anui kakge nguayi ze bambe anui gu relationship aize tewtap mit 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 ze tat kai tau lei. Chigum ze mit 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 ze Hera tâtew ’nrichang tew bam, peipat bam, gu bam, kane anui pelungki ge intimacy, Hera nai kat tew lu kangnguabe ze mit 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 ze ka'nchakbe gene, kau kau gene, deubi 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 tat tibe du ze ka'nggiabe, nang hung gai raibe ngai dibe chang de lei. Ning ma ngai lau, Hera ne nang hang dai kau ge tew mi kaseube ze chige heliwang dai lau se lei. EPC kelua ze kedei bam yibe, kedei perei leine ne herung ramme wang herua lu ze, tau herua gai ze, business tu yi ze, mâ leine chube bam lei. Kane kedei gu hedui lua ze bambe ge ’mbunmui ramme pankibe, pankibi ze, mâ bam tew ’nsiabe gene penui dage pa wangchang lang ti de lei. I kesangbe bam lei, kane penui ne teleu mak pei dega, pelui lung gene ’mbunmui wang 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 ze, penui EPC namdi ze ne kane siadibe runne la de lei. Chipau gum ze, anui kedei perei hemei pum sie, zai herui sie, anui gu hemi tau ze bambe ai lei ze, chipau gum kau de lei. Peranchi sang gum ze bam dau bui lei. Kane anui dage tew ai neibe zai miranchibe aize mit mit ze hetakeu bam gu lei. Chi hetakeube ze teleu ’nchi chu dai ra, Hera sam gene, kakellumbe gene, zai keneibe gene, tew ’nchi mak de zene anui du mesie chaikeu ze mitkeu ra du chang lu bui lei. Jisu ne rangbe ze, Remember from where you have fallen. Nang daichui gene kau tat ti mei, nang daichui gene nang pî chai rit ne, nang sap zu ge sap ta di mei kaseube ze ning tau lu lau. Nang Jisu du lugap kaibe mai kakellumbe tak, nang tewka'nringbe ringbam ngaugap kaibe mai ge nang suigut bambe tak, Hera ki wang lu ze nang dage, nang lungchu ze nang sui ze Hera du ketuabe tak, sam ’nzai neibe hekuâpheube tak, zai miramme dage Jisu i run lei kaseube pau ai neibe, sa gai neibe ne phui bambe tak, aipau leine ze ning tau gai dai lau. Nang ning keloi wang dai lu ze, o, aipau chui ge i sautuan di da, aipau chui tew ta da, aipau chui ge i mitkeu da, i hegeikeu da kaseube ramme ze ning tau gai dai le zene, Acheu lu ze Tingwang zu ketuabe nang dage ning heli wang dai zene, nang lung heli wang dai lu bui lei. Zai nang lung heli wang dai lu ze, chize, nang deu lam ze, ning telam ai dibe ram ze, tew lua chu dai gu lei, tew lua chu dai gu lei, nang lung hegei keu dibe nang ndu pat ze Hera dage tew lum chu dai gu lei. Zai nang ringting aize pelane Hera hang pei u lei. Dezaine revival ze anui dage wangchang kau lei. Revival wang ai lau, revival pei lau ze heleu ne zu revival lang ai lau ze kelum bambe lu ze anai ne tat tibe, keyibe tew ramme, sau dibe ramme, commit chu dai lu ze, tew ring chu dai mak ne, ndaigum tak tew ze revival pe kau ne automatic wang ra lau. Anai ne pampaume ne ngai mak nga. Crusader ne kela rezie ndai kie tei pe ne kechung, kechung, kechung bi leu stu, anai ne ngai pe mak ta na ngai si la lei. Helum pe la lei. Tew ring pe la lei, seube du. Anui practical life ge chi ra hang i rang ai lei. Return and do the first work. Nang tew raibe ta ze heli wang dai lu tew lau, seu ze rangme kau lei. Nang tew raibe ta ne kau se, kakelumbe, herasam kiabe, heraki tatbe, herasam paube, ka'nggiabe gene tâtewbe. Tew ra lei bei ziene tewbe kie kau nai a. Herakiangna ne lang ai da ze tew mak dau la ka tew de lei seube kau kie kau. Zai herakiangna tâ kangguang da ze i a tew rapeu da ze tew de lei seube ne kie kau. I tew ra da, seu ze pelung gene nei ze, tew nei ze pat pa, cham sang cham di de lei. Chibe ziegene anui lungsui ge, anui ne ningbe ze nchuak sang nchuak kai te rabe mak lei. Kedeiperei hang, Hera hang kachukbe nchuak ra de lei kane, Khrista nai ka'nggiabe ria ze tew rechi dai lau. Nai nsang ne mpaube me mpau ta dibe ze nai nsang pau chu dai lau. Anui ne hemi tewbe luage hemi tau chu bam dau bui lei. Kane nsumpui ketum mai ta di lei zai ne, min mai keu ze ting, min singkang hei ge lu ze nbu mai phuk kai tau lei. Chipau gum ze, anui Hera nai nguak kat tewbe lei ze, ketum mai dai, ketum mai dai, tew rechi dai, tew rechi dai ba mak tina hemi mei keu tau lei. Chine anui dage hemi mei keu dibe ziegene namai anui karunne anui lung du nchat kai lau. Khrista hangge railangbe peigut kai lu ze anui tatgut kai dai lau. Tâtewbe, Hera tâtewbe kangguabe aize, nang gu routine de lei, tew bambe de lei, pe gu routine ziene tew su lau kane, ka'nggiabe ziene chi tew bam lei. Ka'nggiabe tâ ze tewsi ze bam lau. Zina kime routine de lei, Hera mai a raki tat pe gu, tat ra mai de lei, routine de lei, tat bam kau. Tingmui zei ra de na, kelum lu zei ra de lei, tak tew ra na, kelum lu tew ra de lei ze, routine de lei ze, tew bambe kau mpia lei. Ne routine tewbe gu Christian tew mak ze, ka'nggiabe ziegene, suiyibe ziegene, ketuabe ziegene, kelum ze, anui tâtewme chang ke lei, seube du, Herasam gene anui du kechung aibe luigum ze i, Herasam tei ze nangnui du kechung ai lei. Hera du tuâ ze kakelumbe, worship ai lei ze, personal. Anui mi pau sing ne Hera du tuâ ra. Mi lung sing ne Hera du tuâ ra. Kekat tu kecheu ai chi ra. Zai herui ge, anui nchâ lai ze, tew ai neibe, nggua ai neibe, tinggeu ai neibe bam ra. Zai sound doctrine, anui kaheruabe ge, pethâu makbe kaketeibe ge, anui pethâu mak ze ka leu stu suita bambe zat ze tew mak ra. Ka'nzeibe hangge sap chi ra, acheube ze du i kiam gai lei. Hera ne, namai aige keliabe peruak kena gu bedum kat gene mengeu ge rang. Nang gu mau da, chige nang gu daulakbe la da problem rangsang rang ai mak lei, kane mpui le kai lei. Chine rangbe zane, nang kau dibe nchui chî lu ze, heli wang dai ze, tâtew lau. Seu ze, tew dai rabe mpui hang rang ai lei. Mirunne michu question tew ra, neu gai ra hangge lu neibe zene. I nda kagume Jisu du hungbe peria ze hung la rei mei. I nnum gai raibe mai pechu hung gum ze hung la rei mei. I nnum gai raibe mai ministry tew ra hang tat gu raibe mai, a lung ge lungpup ze tew nei ze, a lung lungsang ze tewbe ze tew la rei mei. Keli di lau. Zai i namai Hera tâtew bambe aize, routine de lei, pesie de lei ze, a zeu tew di de lei ze, tew bam mei, kane kakesangbe gene, ka'nggiabe gene, nang Hera tâtew bam lau, seube ze, nang runne nang chu neu lau. Mirunne mi lam examine tew ze nang degu meibe chiu de lei. Tâtew nri bie lau kaseube runne mak lei. Kane, Khrista du ka'nggiabe kehungbe, Khrista nai nguak kat tewbe ze, tew nchuk kedai lau. Nda gu chukdukbe sat ke ze gut chang ai dai lau. Helame runne liang ai lu ze routine tewphui ra runne tew bam ta lau. Anui nggia gai rabe, hung gai rabe, ning tau de ze, anui dage mâ keta leine tew rechi wang dai ra lamui lei. Anui Hera du tuâbe raki tat pe lei ze, mesuigut ne phuibe gu program chang di gu lei. Zai anui gu hekuâpheube lei ze, nei ze, rang da ze seu mak ze, ndai ge i pe kuâpheu ra lau ze, pheu ai nei ze pheube chang gu lei. Chirun mak ze anui lung ze bambe ringting, Khrista gut yibe lungliabe ze, anui dage kareziebe phui ze, pumchi phui ze, pengam phui ze, ngau aime leine hangge ngau nzeitun, seume leine hangge seu nzeitun ze, pengam bambe gu saki ringting kat anui chang lu bui lei. Seuga lume, rasam lu tei lume, ntewbe na reige Hera ne hingnam gai, zai tew ntip kaibe peichang di lau.